lagar di miyaiyóre ar azzet rakíba. Añáttu soil asé né nái, en hoi wafó ana duriba ekka ekka. Fottí rator mazé bóle doroza bandi felaito maincé. Bottuanor bosór. Doroza bandi felaito. Mani gañra bandi felaito, dikka guli no harfan. Toi baf mori zargói, fuainde no sa, thaim ibát. Te yaiyo tuáñra cúna cánti besi, soil fat bese, dottor mazé kini rakíta, zettóran asé ettóran no kino. Toi ya, 3000 tiya dile, ecce soil tuai no for. Toi ehón halot iba aigiyói. Toi baki 3000 tiya diyóre soil tuai no for, hóde yián ekkán gozob. Tuáñra Bormát ziín decór bútore ehón asó, ítara táijjo de ki, kemot giyói de ítara giyói, añára eçé raza. Añára eçé raza, añára eçé Rengun zai farir, tuáñra héen táijjo age. Keén táijjo? Añára Rengun zai farir, añára Rengun zaiyum boi, Rengunot, beinnar bát udda Rengunot, Rengunot za háidde, kintu zaibar cómot mazé hoói de suwai za faár de, añí aiyér suwai za cerkin, in telot de añí aiyér pelin loi foóñsir goi, gari loi foóñsir goi, engori pelin, aikka fottí Rengun zor, Mondutti Rengun zor, héilla tuáñrar yián giya buliyóre buijjó. Yián. Añárattu honó Ruáingga fouji no laibo, honó Ruáingga military no laibo, añára hínor honó muhtaj no. Ítara kessú gorí no fare, 1962 óite 60 óite dóriyóre, Cukkur sáb, Hasin sáb óite dóriyóre, zedún goré ítara kessú gorí no fare, yíaye kessú gorí no faribo. Te ítara zoriya aró dec hóraf ói zargói de, hétolla añára de asé, yián no goríyum, honnán, ítarar foti no duijjum, ítarar loi añárar loi ki nái, tóker duror mazé tara gin tara, añára gin añára, tarare faile aró dóri do, dahái do, akser manúic, héçe 100 gór manúic táile 90 góre de asé, fouj ókkolore, Ruáingga fouj ókkol, Ruáinggallai jan doinna, mal doinna, kurbani doinna, jan kurbani doinna asé de, ítarare dahái diyo, dóri diyo. Éilla manúic beci. Toi bec ónor zoriya e hátzon gom asé de, hítaró ó de asé, nejat no far, ítaró faida no far. Dini ham gorér thíki, ítaró faida no far. Aijja Mondur morkosot, hé? Mondur morkosot mazé gáñthi. Aijja Muncíre mosjidor fiçoyore gáñthi. Aijja Nurulla Farar madrasar bútore gáñthi. Mok ókkol, tuñr ókkol beggín fonná foredde ér bútore. Kiyólla? Aijja yián kiyólla ódde? Hé? Ki hamor? Mosjid ókkolor mazé. Nurulla Farar madrasa hoódde yián no, yián e zobanar madrasa no. Arkanor mazé házar házar moloi óiye de, héndilla madrasa. E madrasar mazé ken mok fonná forer. Aine, Muncíre mosjid. Muncíre mosjid hoódde yián e mosjid no. E mosjid no. Ene leçabusa mosjid no. Beci rejistri ola mosjid 2012 bon goijjé de e foijjonto. Kúli no farar mazé aijja Mogor gáñthi edde military gáñthi bandir. Tuáñra zobin mori giyói tuáñrattí. Tuáñrattí dil mori giyói. Tuáñrattí dil mori giyói. Étalla tuáñra iín dekíyore nizam mai takot de. Sinta gorór. Keén óibo de yián hoi. Lekin ekzone goilló 99 zone Mogore sáñt dór. Morkos, ze morkosor mazé házar házar manúic nomaz foitto zaito, ebadot goitto zaito, ze morkosor mazé, oinno koum no udda goilto dore, héçe. Te ki hoitam? Tuáñra cóte 90 zon hóraf ói giyó goi de, étalla ar 10 zon híno 90 zonolla buli dhuk fodde. Étalla aijja, de asé tuáñrattu beci musibot ókkol aibo. Aró aijja de curuwate, aijja de hána loi dhuk fodde na, mor kéyalor mazé, ei moran tasor hotá hoidde huni kiyór no. Maincé ki WhatsApp wagairar mazé bout zone bout dhoilla no hoón né, mor ki mui hoómot de mui eçe hóbor hóbor de héen no. Hín, tuáñrattu ódde cis hínore yad gorí domot de. Hín ki ki óiye, toi kiyór zoriya añárattu Mok koum, kafer koum ziín asé híine duniyar mazé zeto beimani goríbo, eto ítara kamiyab óibo. Toi kolma foijjé de ítara zeto beimani goríbo, eto nuksan háibo. Buzódde no ni? Toi étalla añára zeto ma kolma foijjí, añára zeto munafiki goríyum, zeto beimani goríyum, eto añára ki háiyum? Nuksan háiyum. Yián ebbare añárattu dóijja. Añára yián mazé añárattu hopara de, yián ure sóo boillu de, éilla halot ebbare. Kiyá? Beimani. Muminore Allah duniyait no dibo hoiyé de, direct. Héen hoilé, tuáñra yá hísab gorí só. Eduggún kucíc gorónor baujudiyó kamiyab añára no dekír kiyá?